Kepala Sekolah wan Komite Sekolah SDN Antasan Besar 7 Banjarmasin Tengah mengadukan kondisi sekolah nang rusak lantaran imbas dari pembangunan Hotel Pyramid Suite ke Komisi 4 DPRD Banjarmasin. Kondisi sekolah tersebut dalam keadaan rusak wan memprihatinkan, bahkan kemiringan bangunan hampir 45 derajat. Kepala Sekolah wan Komite Sekolah SDN Antasan Besar 7 Banjarmasin Tengah mengadukan kondisi sekolah nang rusak lantaran imbas dari pembangunan Hotel Pyramid Suite ke Komisi 4 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Kamis 6 Februari 2020. Nah, jadi kemarin kayak apa menutupi ruangan-ruangan yang jelek. Coba pang minta dengan Armani, dengan hotel. Tolong pang bantui kami untuk perbaikan ini, nah sudah plafonnya kami, anu Pak, kami foto, kami foto, kami kasihkan dengan hotel. Dikasih 2 juta. Ketua Komite SDN Antasan Besar 7 Banjarmasin Tengah Suprapto, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, bila kondisi sekolah dalam keadaan rusak wan memprihatinkan, bahkan kemiringan bangunan hampir 45 derajat. Selain itu, dari 18 ruang kelas, 12 kelas diantaranya rusak wan lima kelas kada bisa digunakan untuk menunjang proses belajar mengajar. Sehingga untuk menutupi kekurangan ruang belajar, maka pihak sekolah membagi satu ruang kelas menjadi dua kelas. Siswa pun belajar secara bergantian. Menurut Suprapto, pihak sekolah sudah menempuh beragam cara untuk mendesak manajemen Hotel Pyramid Suite untuk membantu perbaikan sekolah tersebut. Dijelaskan Suprapto, bila pihak hotel sempat mau memberikan sumbangan sebesar 8 juta rupiah, namun dari pihak SDN Antasan Besar 7 menolak lantaran bantuan yang diberikan kada sesuai dengan dampak kerusakan yang ditimbulkan dari pembangunan Hotel Pyramid Suite. Sudah kami berbagai cara, terutama dengan pihak hotel, kemarin siap membantu. Ternyata dari pihak hotel menyanggupi, kami membuat semacam RAB itu di tahun 2017, tetapi sampai saat itu realisasinya tidak. Bahkan memberi imbal balik itu membantu hanya 1% dari yang kami ajukan. Hanya 1% dari RAB yang diajukan. Iya, kalau dari Komisi RAB itu yang kami ajukan, yang kita bikin itu di 2017 itu sebesar 800 juta. Jadi kemarin pihak hotel mengasihkan 8 juta yang amat terpukul bagi kami, ya itulah yang merasa kami ini kayaknya semacam disepelekan. Kegiatan belajar mengajar kayak apa, Pak? Nah, kegiatan belajar mengajar untuk saat ini baru dari Senin kemarin kita untuk kelas 1 dan kelas 2 terpaksa bikin dua. Artinya kelas 1 masuk, setelah kelas 1 masuk pulang, baru kelas 2. Jadi ada dua. Sementara itu, Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Matnor Ali menyatakan akan secepatnya melakukan rapat dengan Dinas Pendidikan wan meninjau langsung ke sekolah. Politisi Partai Golkar ini pun rencananya akan memanggil manajemen Hotel Pyramid Suite untuk mempertanyakan tanggung jawabnya atas kerusakan dari dampak pembangunan hotel. Apalagi sekolah tersebut, ujar Matnor Ali, adalah salah satu sekolah di Banjarmasin yang memiliki akreditas A dengan nilai 97. Menurut Matnor Ali, pihak hotel semestinya memberikan perhatian pada proses belajar di sekolah tersebut. Dikarenakan pihak SDN Antasan Besar 7 mengantongi surat perjanjian dengan manajemen Hotel Pyramid Suite. Memanggil pihak-pihak, kalau dari kami, penilaian kami bahwa itu memang harus dipanggil dari pihak-pihak, pihak Armaninya, karena juga dalam dokumen mereka ini ada perjanjian sebenarnya. Walaupun perjanjian dalam kami nilai bahwa masih ada sedikit ada kelemahan, nah, tetapi yang namanya perjanjian tetap barangkali yang harus kami minta. Jadi ada dua opsi nanti. Nah, opsi tadi kami sudah rapat tadi, apakah rapat ini mungkin harus kami melakukan opsi pertama, harus operasionalnya sekolah harus ditutup, tapi tidak mungkin kan. Nah, yang opsi kedua, kami paling tidak memberikan bina lingkungan untuk memberikan bantuan kompensasi kepada sekolah. Artinya kami mengarah ke opsi kedua. Ini bagaimana nanti dari pihak Armani, manajemen Armani itu untuk memberikan kompensasi kepada sekolah ini sehingga, apa namanya, sekolah itu bisa terbantu, paling tidak bisa memperbaiki daripada bangunan-bangunan yang rusak ini. Dan ini harus kita perhatikan ini. Dan ini harus kami tanggapi serius. Matnor Ali pun berjanji akan menanggapi permasalahan ini secara serius agar proses belajar mengajar bisa normal kembali.